slovesá v minulom čase. Teraz sa pozrieme na slovesá, arabské slovesá v minulom čase a pozrieme sa, prejdete si s nami len osobu v prvom čísle, jednotnom čísle, teda ja. Ja som spal, ja som robil, ja som išiel. Najskôr vám ich teda prečítame v slovenčine a v arabčine a v druhej časti to znovu zopakujeme. A teda ich prečítame v slovenčine a dáme vám čas, aby ste si to precvičili. Takže môžeme začať. Can we start? Yes, of course. Can. Here is the first verb. Tu máme prvé sloveso. Ja som išiel. ذهبت. Dahabtu. Ja som išiel. ذهبت. Ja som sa zobudil. استيقظت. Istaiqattu. Ja som sa zobudil. استيقظت. Pracoval som. عملت. Amiltu. عملت. Písal som. كتبت. Katabtu. كتبت. Katabtu. Jedol som. أكلت. Akaltu. أكلت. Akaltu. Vrátil som sa, išiel som von. خرجت. Charačtu. خرجت. Charačtu. Vrátil som sa od niekiaľ. رجعت. Rajatu. رجعت. Rajatu. Kúpil som. اشتريت. Ištarajtu. اشتريت. Ištarajtu. Varil som. طبخت. Tabachtu. طبخت. Tabachtu. Pil som. شربت. Šaribtu. شربت. Šaribtu. Počúval som. سمعت. Samatu. سمعت. Samatu. Pozeral som. شاهدت. Šahattu. شاهدت. Šahattu. Rozprával som. تحدثت. Tahadattu. تحدثت. Tahadattu. Hral som. لعبت. Laibtu. لعبت. Laibtu. Upratoval som. نظفت. Nadzaftu. نظفت. Nadzaftu. Kráčal som. مشيت. Mašajtu. مشيت. Mašajtu. Cestoval som. سافرت. Sáfartu. سافرت. Sáfartu. Plával som. سبحت. Sabahtu. سبحت. Sabahtu. Spal som. نمت. Nimtu. نمت. Nimtu. Sedel som. جلست. Jalastu. جلست. Jalastu. Našiel som. وجدت. Wajadtu. وجدت. Wajadtu.